Hola a todos y bienvenidos de nuevo a mi curso de Svelte. Tal como os comenté en el vídeo anterior, quiero empezar a intercalar algunos vídeos de una temática un poquito más avanzada, y en este en concreto, por ejemplo, voy a explicarte cómo implementar SCSS mediante el package preprocess. Preprocess es un package que nació como una especie de proyecto independiente y actualmente ya está incorporado al repositorio de Svelte como proyecto oficial. Y una de las misiones que tiene dicho package es implementar diferentes tecnologías aplicadas a Svelte. Una de ellas que podemos usar es SAS o SCSS, y te explico aquí cómo poder implementarlo mediante dicho package. Pues bien, voy a partir de este proyecto tan sencillo, en el único que tengo es un main y un header con un text align center y un color y un text transform en mayúsculas. Simplemente lo que tengo en pantalla es esto. Y una de las cosas que en los primeros vídeos de Svelte yo te comentaba es que el archivo compilado de Svelte iba todo en la carpeta build dentro de public. Y aquí, justo dentro, tenemos el CSS. Si observamos el CSS, vemos que Svelte crea por cada elemento una clase con, digamos, con un nombre aleatorio para crear el scope o el alcance para cada uno de los componentes, de forma que este estilo que tenemos aplicado aquí solo se aplica al componente en cuestión. Si recuerdas también, otra de las cosas que yo comentaba al principio es que en el archivo de entrada, que es el index.html, nosotros disponemos de un archivo global CSS, el compilado de CSS y el compilado de JavaScript. Y digamos que este CSS sirve como base para todo lo que compilemos de CSS viniendo de nuestros componentes. Pues bien, yo usando preprocess, lo que quiero realizar es lo siguiente. Quiero montarme como una especie de esquema de trabajo con CSS en el que Global CSS va a ser usado para determinar los valores generales de toda mi aplicación, en el que yo puedo, por ejemplo, poner variables o puedo poner media queries y hacer un reset de todo mi template. Y luego lo que quiero sobre todo es que yo pueda escribir aquí dentro de mi pestaña de style un código en vez de CSS que sea en SAS o SCSS. Como añadido de esto, me gustaría también meter los prefixes. Por ejemplo, si yo aquí intento escribir la propiedad columns para el tag main, cuando yo salve y vea el compilado y vea el archivo compilado de CSS, si voy a build, veo que este main, que tiene esa clase asociada como te comenté anteriormente, ya incorpora aquí la propiedad columns igual a 2. Pero aquí faltan los prefixes, es decir, esta propiedad de CSS no es válida en todos los navegadores. Por tanto, otra de las cosas que quiero añadir dentro de la configuración que quiero hacer es que yo no tenga que preocuparme de escribir los prefixes aquí y la compilación automáticamente lo haga por mí. Pues bien, para eso me voy a ir al terminal, voy a cerrar el servidor y voy a instalar dentro de mi proyecto los siguientes packages. Voy a instalar autoprefixer, Node SAS, PostCSS, Podslotconfig, Svelte Preprocess y SAS. Básicamente, lo que voy a hacer es usar PostCSS para combinarlo con Svelte Preprocess y poder trabajar con todos los elementos que anteriormente te comentaba. Pues bien, una vez que yo ya tengo instalado todos estos elementos dentro de mi proyecto, vuelvo a correr el server para lanzar mi aplicación de Svelte, la cual tengo aquí. Y ahora cuando vaya a mi editor de texto, una de las primeras cosas que tengo que realizar es hacer ciertos ajustes dentro del archivo de configuración de Rollup. Lo primero va a ser importar auto
preprocess desde el package de Svelte preprocess. Y una vez que tengamos esto, dentro de nuestro objeto de plugins, vamos a añadir, junto al mismo nivel que está aquí, por ejemplo, el cómo vamos compilando el CSS, vamos a meter preprocess. Y ahora vamos a incluir el package que habíamos importado con anterioridad. Este package, que digamos que sería genérico para todas las implementaciones de preprocess, admite ciertas opciones dependiendo de la integración que quieras realizar. En nuestro caso, dado que queremos meter SCSS, lo primero que vamos a hacer es escribir SCSS igual a true, y luego vamos a meter post CSS, y en post CSS vamos a meter una serie de plugins. Los plugins que vamos a meter, en principio, los vamos a introducir dentro de un array. Y en ese array vamos a meter require, y dentro de require vamos a meter autoprefixer. Pues bien, de cara a nuestro archivo de rollup, nosotros no tenemos que hacer absolutamente más nada. El problema viene que nuestro editor de texto no conoce lo que está pasando aquí a la hora de hacer un lint o hacer un parse del código que estamos escribiendo. Para eso, Svelte preprocess, una de las cosas que te sugiere es que añadas un archivo llamado svelte config.js en el cual vamos a contarle a nuestro editor de texto exactamente lo mismo que estamos haciendo aquí para no tener ningún tipo de warnings. Si tú no añades este archivo, no va a pasar absolutamente nada. Rollup va a seguir compilando correctamente todo tu proyecto. El único problema es que probablemente tengas warnings que sean bastante no deseados, sobre todo a la hora de controlar la calidad de tu código. Pues bien, en este archivo lo primero que vamos a introducir es el Svelte preprocess, que digamos sería el package entero. Y ahora lo que vamos a hacer es, todo esto que tenemos aquí, lo vamos a copiar porque nos lo vamos a llevar aquí para ponerlo de la siguiente forma. Vamos a poner module exports preprocess. Y ahora esto lo voy a igualar a Svelte preprocess. Y dentro de las opciones voy a poner las que había copiado anteriormente. Pues bien, con esta configuración yo lo que puedo hacer es irme a public, y en public, por ejemplo, puedo empezar a añadir aquí mismo variables de CSS. Yo aquí podría decir, por ejemplo, main color, le quiero poner un azul, y ahora me voy a mi aplicación de App Svelte y en vez del color, pues aquí puedo añadir dicha variable. Y si quiero hacer uso de CSS dentro de mi tag de style, simplemente añadiendo aquí el atributo lang y añadiendo ese CSS, yo podría copiarme mi header 1 y ponerlo aquí. Este de aquí lo puedo ahora mismo eliminar. Cuando vuelvo a mi navegador, pues veo que los cambios se han realizado. Y por tanto, lo que tengo es que todo este trozo de texto o este trozo de código funciona como CSS y que mis variables las puedo traer desde mi archivo global hasta mis componentes. Para mí esta forma de trabajar CSS en Svelte es bastante correcta. Es decir, todo lo global, todo lo que tú quieras de ámbito global lo tienes dentro de tu archivo global CSS. Y luego todo lo que es el archivo de SCSS lo puedes escribir por cada componente y cada componente tiene su scope. Y puedes traerte todas las variables como variables nativas de CSS. El inconveniente que yo le veo a este enfoque es que tú no puedes hacer uso de mixins y de ciertas propiedades de SAS que son bastante potentes.
Bueno, pues con Svelte Preprocess podemos encontrar una forma de poder traernos dichas variables como variables de SAS. Voy a crearme dentro de la carpeta SCSS otra carpeta a la que voy a llamar, por ejemplo, Styles. Y dentro me voy a crear aquí un archivo al que voy a llamar variables.scss. Aquí dentro podría, por ejemplo, colocar una variable de SAS a la cual voy a llamar mainColor y le voy a dar de valor naranja. Acto seguido me vengo al rollup config y aquí justo dentro de AutoPreprocess voy a añadir scss dos puntos y dentro de este objeto voy a meter prepend data y aquí lo que voy a hacer es meter una cadena de la misma forma o con la misma sintaxis que si yo estuviese importando un archivo de CSS. Entonces en este caso sería import, abro dos comillas, y ahora aquí pondría src barra styles barra variables scss. Me voy a ir al archivo de svelte config y aquí voy a poner exactamente lo mismo, porque recuerda lo que te decía anteriormente, yo necesito que mi editor de texto sepa también qué es lo que está pasando con todas las variables. De otra manera vamos a tener warnings. Y una vez que tengo hecho este cambio, yo puedo eliminar mi variable nativa de CSS por la variable de SAS que había importado. Y voy a mi navegador, ahora resulta que el texto es naranja. Pequeño problema y pequeño truco con el Global CSS que trae Svelte. Svelte tiene un tema de caching bastante fuerte. Y cuando nosotros, por ejemplo, voy a volver a lo que teníamos antes, voy a importarme la variable de SCSS y desde aquí, desde el global, si yo salvo el archivo, veo que vuelve a estar azul. Pero si yo, por ejemplo, ahora esto lo cambio y digo que sea rojo, yo salvo es rojo, pero si vuelvo a salvar, vuelve azul. ¿Qué es lo que está pasando? Simplemente es un problema de caching. Es decir, nuestro navegador sigue guardando la configuración con el color azul que tenía el Global CSS. Pues un pequeño truco para quitarte este problema, coges Global CSS y lo renombras. Por ejemplo, dices Global CSS, lo llamas así y coges el nombre de este archivo, te vienes aquí al archivo de index.html, lo cambias también aquí y una vez que tengas hecho este cambio, cada vez que tú quieras hacer una variación dentro de el archivo global, automáticamente se va a hacer y si refrescamos no vamos a tener ningún problema de caching. Este es para mí uno de los dos enfoques que yo suelo utilizar cuando trabajo con Svelte. El otro sería trabajando con Tailwind. Dedicaré otro vídeo a ver cómo es la implementación de Tailwind, pero quiero volver a seguir subiendo vídeos en donde el que trate la documentación. Yo espero que te haya gustado y bueno, pues te veo en el siguiente. Chao.